Ech huelen elo d'Wuert, fir dem Här Asselborn dann op dee Punkt ze äntworten, wou e mer eng Fro gestallt huet. Här Asselborn, ech verstinn, datt Dir rose sidd, datt vläicht Beamten aus Ärem Ministère och mat eis Kontakt hunn an eis hir Suerge matdeelen. Awer, Här Asselborn, ech wëll Iech eppes soen, wat Dir als Politiker an als Minister vun der Lëtzebuerger Regierung misst kennen, an dat ass an engem Geriichtsurteel viru kuerzer Zäit confirméiert ginn, dat ass de Quelleschutz. Dir hutt mech mol net ze froen, wou meng Quelle sinn. Dir hutt keen heibannen, Dir hutt keen heibannen, Dir hutt keen Deputéierten heibannen ze froen, wat seng Quelle sinn. An dat ass nun eemol den Deputéierten, deen huet en absolut Recht, fir déi geheim ze halen. Ech wäert nimools e Mënsch, dee mir eng Informatioun gëtt, och wann se Iech betrëfft, Här Asselborn, herno doduerch blousstellen oder a Problemer bréngen, datt ech meng Quelle géing präisginn. En Deputéierte mécht dat net an en huet d'Recht, et net ze maachen.